Amaziko entolongo zindawo ezigcina abophuli-mthetho abanamatyala anobuzaza. Kwixesha elininzi amabanjwa kwezi zakhiwo babekelwa bucala ngabantu, banikelwe umhlana, bashiyeke bedakumbile. Izifundo zibonakalisa ukuba imfundo idlala indima ukubuyisela abantu kwisimo sangaphambili. Oneminyaka engama-24, uKhanyile Ufaba wagqwesa waphuma emagqabini nge-distinction kuzo zesixhenxe izifundo zakhe. Uba yami ingqondo ithe ngoku ndiyavuka ku-4:30 andibambe incwadi nale rumini ke mhlawumbi erumini si-plus minus 15 or 16 ngelaa xesha, ngoba kuye kuhamba ixesha saphele siba sinerum yethu sonke singo-grade 12 esazicelelayo. So napha ndisithi banqomba hayi man, ngaske ndibambe incwadi. UkaFaba uthi ucela amaziko anokunceda okanye umsamariya olungileyo amncedise aphuhlise izifundo zakhe. Wenza izifundo zombane kwiinkqubo zobulungisa zelizwe. Ufaba Khanyile wathola OA abangu-7 okuyinto engelula even kumuntu osuke engaphandle, kodwa uthe noma engaphakathi ejele okungelula neze uma uzofunda wenza isigwebo ngapha, kodwa niwakutshengisa ukuthi cha kuyinsizwa ngempela eyimisele. Ingakho nje sithi nalabo abangakwazi ukuthi bamlekelele mabazama kuyena yedwa, baningi abaye baphase ngamalengiso. Ukhuthaza abafundi bazithembe. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC kwintolongo.